Abang lu kagak nyari-nyari duit, gua capek banget nih cerita sama gua mulu. Orang kagak kerja. Dia kagak kerja, orang kalau mau nyari kerjaan buat lu kentongnya. Bapak lu Assalamualaikum. nyari tuh, abang mau nyampe tuh, ngapain lagi kemari? Ya ilah, pasti lagi ngomongin gua kan ya. Tanya lu ngapain kemari? Lu mau ngapain kemarin? Lah, kemarin mah udah jelas mau minta makan. Orang bagi rumah ya, bagi lutongnya ini minta mulu. Banyak. Habis makan kan kita mau Lu udah ngerokok. punya. Elah, gimana? Tuh tong, abang lu tuh kerjaan tuh. Buat beli rokok habis makan asemnya. Tuh tong, gimana ngomelnya? Abang lu nih asem, minta duitnya buat beli rokok. Kagak malu sama adek lu. Kita beli kerja. Kerja tuh. Suruh kerja sama abang adek lu tuh. Nyari duit. Iya. Bukan iya mulu. Gua udah melin sama adek gua. Syukurin. Makanya no, adek lu mana ilmunya sama gua semuanya. Lu mah kayak bapak lu. Minta mulu. Pakai songkok berbulu. Lewatin kali sama gendong. Cakep. Kalau ngerokok ya minta mulu. Sekali-sekali duit doang. Buat lu anak muda yang tukang minta rokok sama lu, kerja, kerja, kerja.